Oi, pai, oi, lo matou tua. Nele evi ira wa fio e favavau lo matou tama. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Ole ole o matou loto ila wa fio le nei tai au le tua. Matou te mai la wa fio papale oi. Ole rava vi inga le tua. Ele ai se a vesea. O le tua la wa fio no vau. E o la wa le favavau. Ela e pale pulupolo. Fio oi o vi inga lo matou tua. We worship you. Hallelujah, Lord. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. God is here, Father, tell us to Lord, to you. I want to see me for a vela vela vinga. We worship Hallelujah. Macho cholo Lord, to you. Lion of Judah, Hallelujah, Lord. you are holy. Mamurondawana zoro, mamuru andina kucha, mama papira enu, takatunetetua, mamurondawan zoro. Mamuru andina kucha, mama papira enu, mama papira enu, takatunetetua. Precious Lamb of God, we worship you. Precious Lamb of God, you are holy. Jesus, Son of God, we worship you. Jesus, Son of God, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Church, I want you to have that freedom. The freedom to express and pour out your heart to God through worship. Hallelujah. That's all the Saratonga. Sat when the Lord told you to. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we glorify your name. Tonight, for you, I will feel. Jesus. Oh, the Leona, you tell. Malo, that's your game. Hallelujah. You deserve
Mamuru andina kucha. Mama papira inu. Taka chengete tua. Mamuru andana zoro. Mamuru andina kucha. Mama papira enu. Mama papira enu. Taka chengete tua. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Tamai po iyo la vara wo fio. Olare umi matau te pepese masio matau lima le tua. Ele lilo ele lanu o ele tua. Ora wo fio la vo le tua e mamalu e po ia. Mai lavo ele amatanga e o ele gataanga. Ele li liu le tua lo mamalu. Ele ave sea lo pa ia. Ia sanga fa manuino lo swapa manu malo Yesu. Sanga fa ne ina oilo matou tua. Ia sanga vi ia oilo matou tama. E afua mai o matou loto. E afua mai le tua i vi ina. O la ua fio. E va peona vati o matou loto atoto. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ya Jehovah, Hallelujah, Father. omea uma foi o itotonu ya te auia famanu atu. E ofu oe I le vinga ma le matango fie tamae. E paia, oe e oma. Loanganga, famanu atu ya Jehovah. Omea uma foi o itotonu ia te auia famanu atu. Fire.
Yes, Father. Hallelujah. It belongs to you, our Lord. Come on, you be here, Papa. Can you see about the Santana Party there too? Party what you are to our. Come on, you be here, our feel, Papa. Hallelujah. Po ile viinga ila wafio leo ule viinga. Tu maule fatava ila ekalesia ono lo swafa Yesu Kristo. Amen. Ma amen. Hallelujah. Fayala si yo lima ideli, just lift up your hands. Ole au tele iloa ili neitaya oa falongo le maile kalesia. Ole fia fio ile precious ole ali. Tono le fale. Bale usai maya te iloa le la asui le ngapa ile mele la fa. Si ilongo lima is tangata, you know, all the time. E alu to worship o tai tai fo ele na ona. Ele me faina matulo I matai. The presence of God. The presence. O a foi la, o stangata ba o ina ul mene ono statu tamava. Le melo le fa longo longo ile temie. Sa wo e fio mai yo e faina me mana oi. I believe this morning, all I am now, my Lord Tamba. Just enjoy the presence. Just enjoy His presence this morning. I don't know tell me to follow on your upu or if over tangata fifie launga. But langolewa wa fio mayo ele menei. Famela tala mose. Famela tala mose fa ile tua. Le tua. Ai le fio mai. Our lava te ave seina I matou mo le mea lea. O te leilo le tai apu la so na le presence o le ali. E mai le tangia tavi te le salamo e lima tas. Le tua, God, do not cast me out of your presence. Otahuhu Worship Center. Ele mana yo le tai ao in the presence o le ali. Amuia tatou le tai ao. Amen. What a privilege and honor to know God is here this morning in such a powerful encounter.
encounter with him this morning. Pameletala Yakopo, oh Teletu, I will never leave you. See, I only believe I Yatea. I find a now Yakopo, Eletua, oh, Sete Mama. Oh, Yara Mama Sete. Let your presence fill this place. See, I only Mama now. Enjoy the presence of the Lord. Daddy, these are your people. These are your people. Help us to enjoy your presence. Enjoy the presence of the Lord. Hallelujah. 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 Tatala ya ilo lo tole nei tayo. O tele lo ya pete ba na ba beta on the presence. Ua fio ba ile tu ai fusioe. He's hugging you now. He's hugging you. Ona fusioe lo taba. There is the presence of God. He's right here. He's right here. Oh. Worship center. Otahuhu. Oh, he is here. He is here. He is here. Enjoy the presence of the Lord. Enjoy the presence of the Lord. Enjoy the presence. Enjoy. I want to receive the presence of the Lord. The presence of the Lord is here. He is here. Church. Hallelujah. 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 Now yay, Tabitha. David desired the presence of God. Moses desired the presence of God. Oh, Patakarama Sete. Oh, Yara Baba. Enjoy the presence of the Lord. Worship center. Alefia Baila Babalo Tua. Etele Mafaya. Alefia Baila Babalo Tua worship center. Ebatu Tu. Etele Mafaya. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Can you feel the presence of the Lord? Oh. Aveseo manatu maulangona. Aveseo manatu fartagata. The carnal mind cannot understand the things of the Spirit. Oh. Encounter with God. Encounter the manifest presence of God. Encounter the manifest presence. Sapata karama se. Sapata karama. Encounter. Silu Oliba. Here comes the presence. The encounter with God. Father. Oh, pata karama se. He's
is walking towards you. Olo samali atu agaya te oe. Olo fio atu ya oe. Enjoy it now, now, now. Oh, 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 Pat. Come on, choir. Come on, choir. Enjoy the presence. Enjoy the presence. Enjoy the presence of the Lord. Avese o manatu fatagata. Tatia tofina. Tatia o taitos. Olo ua fia maile tua ya oe. Olo na tali para na tofine. Oh patakara mama mama. Jesus
church. I want you to worship. I want you to worship. Your name is healing. Your name is love. Hallelujah. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. What a mighty visitation this morning. What an encounter with God this morning. Church, give a hand for Jesus this morning. Tasi mai lalo fa bolbole. Sai penata to pipis. Worship center bas volta to maftanga. Bafu angale lena ese kalesia. Mafuanga foi ina ese tangata o le atua. Ongo le presence o le li ima le fa unga le nganga pa ia. I know this is the heart of the man of God. So ya sepia mesa son faltua. Olo ina fu statu tina, the founder of the church. This is how worship center has been raised up. Ole message le tele ne falongo statu tamama ya tunei e foi falongo ya to ese tau ole tau finga tau feel the presence ole li la vai to ngata ya ole feel mo ole on me call presence wa feel mo ya ia le meta ole encounter e kele kinga inga amen. Au tai tai la ona tatu worship le tau ngale malingi o loi maka o fai ku le ku ora la me la fai o fa manatu le tu tala na fai ya Samuel tala le tu na fai Samuel le fai ya Saulo a Tupuola melena pe apa ule nganga o le tu fai tali o na fai o se me o tu so na tau o ya te o ele nganga o le li ile ka ko flow le tai amen. Na and I really jealous tato uma le tai alongo mele kalesi ka ofi there's one thing to catch and experience, but the most important thing is to keep it, protect it,
Ele se nga pa ia le worship center. Ele o tātou ona le mamalu o le atua e o meia. E fea fioa ia le nganga o le atua langa talatus pa ia. The eyes of the Lord are running to and fro. Lalo langi ako. E ka milo milo al sia sina le akua. Lalanga mele e sue. E sue le e ka le sia ma le tangata. E loyo le loto e mana o iai ma ka ofi. Ale mawhai le worship center ka ofi. E sue le akua se se ka le sia e ave e longa mamaru. Because o inga ke whai le ese senga. Le whai ke wha longa mamaru whai pese iske milka ko wala au. Yo voi sa mo. The anointing will make the difference. E leo le ka lengi. E leo le mea lofa. Po le ale ke leo lau mea lofa. Ale se wha unga e driver. Le mea lofa ma le lofa o le akua e driver. E makua asu me paloa. O le challenge ngana ika ya. Wa uma foi upo le li. Amen. Ka ofi le presence o le li. Fa longo malka ko auso ngai ka worship center maka ko umo le ka le sia. Sa ko auso fo ngelinge e ka le sia wa fa kanga o le ko kinga luai. Malanga au nga masongo falku. Ele mo mo kupe. Amen. Ele mo mo fa unga fale. Ele ai. Ele mo mo me o le kingo. Amen. Keep the main thing, the main thing. Keep the main thing, the main thing. Lala ngalo kilo kupe. Amen. Ma ngaya me wa fau. Ele o iai le presence o le ni ikong. O le ika poti anointing departs. Wa ave esea le mabalu o le atu. Worship center ka ofi e ka kou. Amen. Paulo character. In order to keep and maintain ka ofi the presence o le li lo langa male ka le sia. Paulo character alo ilalo. Fa ma lalo lo loko ke mi uma. Fa mo that's the number one quality o so stangata male e ka le sia e ka ofi ai le nganga o le ku mo long mabalu. O lalo. Kau kele mi mika le fa unga mal mamalu o le akua. Amen. Ele o ka ko e o. Au ngol sila mai o le atua i langa whangau. E ke loa wha mawalala. E ke ongo sa i kangaka. E ke wha pale pale le tangata vai vai. Ke lofa i tangata ngasala. Real character. E ka ofi ngā le ma presence o le. Mar ka malo ka vika. Sa sias ka malo. Au longa tisaya e kangi le akua. Mai le akua. O mlua me o ke ole kwa. Inga uanga sala ka wika mai. E tua au e ke ave se inga o yo lumba. Don't cast me out of your presence, meaning so se kaimbia sa wai ka wika e sikle li. The face of God. Auanga i kulia i fafoele akua. Longa lua auanga i ave se inga loa nganga pa ia. Mai ko kongu i ake. Can you hear that worship center? Otahuhu ska ko e kale sia ngai. Pai le menga o le kavika. Ka malo le ngau longa loko e fai le me manga o ile kua. Despite all weaknesses mo se. O longa loko but deep inside his heart. Fai pele me figa ngalo ile kua. Ka ofi le presence sorry. O mea ia e le fa ka wo se kupe. O le mamalu ma le fau unga le kua e le ka ofi se kupe. Amen. E le ka ofi le kumu. Amen. E ka ofi le lotor tangata e nau manga lala e ka ofi. Paulo character. Awa ke ango le reputation. Reputation is what people think about you. Character is what God knows about you. Reputation le vaya tangata ka ukia ka kala ku mai. Ese le kinge la manga yo lang kale. Le kamala ese le manga yo lang la e le loa le mela ikua. Au ka vika ele pole menga ka vika. Ele fa fia i kangaka. Saulo fa fia i tangata. Ka vika fa fia i leri. Ka ofi the presence of you. Ai la wolanga. La conversation, daily conversations. Pai po ngai ki ngale nga pa ia ngai fa ia. O leva nga echo le nga pa ia ku ia. Release, let go. Ka ofi. Ela va kusawa. Ka ofi. Angole ki le ngau le manguia ile kalesia.
Ava fong ma vase silungo pen ka failangi, mas perka ko ka le siao. Ole ki le e manguia le ngaluenga. Ole kao finga ole mamalu ole akua. Male faunga le nganga paia. Male upu le atua. E loa tangata ana le upu le li. Nanga lo ka ku fa longo ni kaya. Ke minga e ku ya sio le ma. Me ka ole visitation. Ai ke wa fusike. Na mo baling yo lo maka. Why you cry? I'm always shaking and kaya ole presence. That's the encounter. Ia ufa pe aku lo le tu ke manga oya. Ala lu inga ngi kaya fa umba kwa. Manga yelo wa pu ala mo le fe au amene. Iso nga sasa kwa ngi kaya. Ai lo le menga manga oya nga pa ia. Amene. Ave spati mo ia later ya. Ka off. Poleale umir ka ko ngaluenga as long ka ko ki ka ofia le presence oleni. Aua ke ese kemi alu ese. Pe kuri ka ko ifafoele akua. Pe alu ese langa fa unga male kalesi. Ai se me piko sile ka ko ka ofi worship center. Makua o mau wa mafisi le nga pa ia. Aua ke mamulu ese le nga pa ia male loku amele. O ia le ola me uma. The Holy Spirit is the spirit of life. E o laila uka kalo. E o laila upo le kua le ke fai kawinga. E o lai tangata. E live umai mea uma. E pesere fa unga. E pesere fai pesere kafe le fa unga amen. E la unga le tangata ia la ngona tangata sia o le fa unga. The anointing makes the difference. Not the knowledge, not the wisdom and understanding. Le ai. E ke loa mea a saule nga pa ia. Menga leng mang wia loto tangata. So se loku fo e kafe le melea. E ngau ka le presence ole li. Sa tangata mang wia e le ko e fialu ese. So sa ka sa wa fa longo le mela kafe ma la ngonga le akua ma fa mang wia longo loko. E le ko e fialu ese ma se loku nga. Tang ole loku la vai. O lo o ia le akua la fio ile li. Melea fa fe au ma ko inga. All the pastors and all the elders. The deacons and deaconess, youth, aonga sa, haka foi pese, mangwia o mako loko gie foi pese. Ole vi ingai fo ileli, amam, esel maka ukior ngei fa unga, waya, kaofi ya, keep the humility in the spirit. Fai loko mawalalo, serve God with all humility. Ma ia iloa le mengi o le nganga pa ia fa ia le esenga. Ka ko kulai wa umar sauninga. Thank you, Father. Stay in your presence. Thank you, Jesus. Au talavona nei au ke misia. The final touch. Thank you, Father. Thank you, Father. Stay in your presence is what I desire. Let it be your testimony this morning. Be holy, Declare before Him of your glory. Hallelujah. Feeling the tenderness of your love. Hallelujah. Jesus. It's when I seek your face, Lord, Sing it again. Everybody, every Christian, every people of God, stay in your presence. Stay in your presence. Yes. Faile tua upuna. Faile tua upuna. Hallelujah. Yalangona ba yalo taba upuna tala loa tuai. Behold the beauty of your glory. Feeling the tenderness, Hallelujah. of your love. Yes, Daddy. It's when I see your face.
Yeshua valia le presence o le amigo. Yeshua valia le mamalu le tua. Hallelujah. Hallelujah. You're setting the pace as your spirit. Yeshua valia le presence o le tua Yahweh. Yeshua valia Yahweh le mamalu le tua. Thank you, Lord, for your presence. It's always the cry of our heart, Lord God, that we will drown in your presence. Thank you for being here today. In the name of Jesus, be glorified. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Bless your people, Lord God. We ask you that you will continue to be with us. It is our prayer, Father, that you manifest glory in your presence that we have been praying for. And if Alice your matutama, we will want to pursue, we will want to go after and continue to pray for your glory, Lord. Father, you deserve the glory, you deserve all the honor, you deserve all the praises. Thank you. Thank you for your leadership, thank you for your direction. Thank you for your help. To you be all the glory, hallelujah, Jesus. And God's people shout.